Azul fell-awen, donc bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ, il y a un policier i yenɣan yiwen uqcic. Donc Fransa akk attan tenhew. Ẓun, ama d taḥanut, ama d la pharmacie. Par exemple, dagi, attan la vitre-agi, rẓan-tt akk. Il y a beaucoup de choses. Et attan dinna, ɛṭik-it, sserɣen axxam-inna, mmuten sin. Nekk d weqjun waqila, asphyxie. Ar tura mazal waqila texṣer. Rẓan akk les magasins-agi. Lǧiha-agi diɣ rẓan les magasins, vite. Ana les pompiers atan ara seqsayen, sawal. Voilà. Aṭas i yettprofitin lecɣal-agi. Ẓriɣ ma d les journalistes akk dagi, les photographes, ruḥen-d ad twalin. Bon, passez. Donc, هذا. Gullen ad d-rren Fransa am Lezzayer iḥfan. Gullen ad xedmen ravage. Tuga seqsit-ten ass-a. Eh oui. Akkagi. Donc, teẓram d acu i yeḍran, yiwen upulisi i yenɣan aqcic n 17 ans. Bien sûr, c'est un étranger aussi. C'est pour ça. Ah, ana rẓan akk ddunit. Attan dagi da rẓan la vitre. Ad tt-ripari. Yerna da rẓan la vitre. Ay, muqel akka s-xedmen. Incroyable. Eh oui, bɣa ad xedmen, aha, meqqar les entreprises akk ara xedment. Rẓan akk ddunit. Dagi da kif kif. Dagi da kif, sserɣen. Rẓan ddunit, rẓan akk ṭṭwiqan. Eh oui. Nɣan-aɣ Iɛerbuben ay atmaten. Anda ruḥen ttxeṣṣaren. Wagi hana, ihi, xedmen axeṣṣar daxel. Kecmen-as ar daxel, rẓan kullec. Iwa. Iwa. Tilifuwat, ukren tilifuwat, ukren-as kullec. Wagi daɣen rẓan-as. Iwa. C'est une catastrophe. Wagi daɣen rẓan-as, xedmen-as. Xedmen akk les panneaux deg leɛḍil, atna di tilifun n takerḍa. C'est une fille qui nous l'a dit là. Eh oui. Acu? Melmi? Eh, ad ruḥ. Ar zdat xeddmeɣ la vidéo, ad anda rẓan akk ddunit, sserɣen akk ddunit-agi. Ar YouTube ad twali. Dayen, ar tura mazal times. Ansi ilaq ad nɛeddi, ad ɛeddiɣ sihin bac ad naweḍ ɣer dihin ad nwali. C'est incroyable. Non, acu rẓan? Allez, bon courage à vous, les jeunes. Vas-y, le vieux. Bon courage à vous, hein. L'ancien. L'ancien, ouais. L'ancien. Bon, moi, j'y vais. Ana Iɛerbuben. Dagi Fransa ttarran iman-nsen s lḥiǧab, meɛna xeddmen ixeṣṣaren. Annect-ilaten. Ur ttkellixen a Leqbayel. Ẓer akk amek i ten-ttamnen wid akk. Aya, hal ça va, ulac acu yerẓen. Eh oui. Ah, xedmen axeṣṣar ay atmaten. Aya atan si demi-mal, acu yellan. Aya d iɛerẓan akk ddunit. Ad naweḍ kan ad twalim. Ah, je suis vraiment ému de voir que d-trewleḍ ɣef tneslemt, ad d-truḥeḍ ar dagi, ilaq ad ten-terreḍ am umkan anda i d-trewleḍ. Aql-i atmaten akka i s-fkan times. Ara inaḥen-agi Iɛerbuben-agi ferḥen. Amer ttafen kter n wannect-a. Mazal ddexxan-at. Les personnes trouvées mortes, c'est ici, non ? C'est pas... Comment ? C'est pas ici qu'ils ont trouvé les deux morts, là ? Ah, je sais pas. Ah, il y a des morts ? Oui, oui, il y a deux morts. Ah bon ? Oui. À côté, enfin, en haut d'une pharmacie, mais je sais pas où. Ah bah, la pharmacie, c'est là-bas, de l'autre côté. Ah, donc là-bas. Qui fait l'angle, là-bas. Ah bon ? Ouais. Ah bah, j'ai pas entendu parler de ça. Il y avait deux morts, ouais, avec un chien aussi, brûlé, enfin asphyxié, quoi. Parce que les pompiers n'arrivaient pas à éteindre le feu. Ah bah, je savais pas. C'est bien Montargis maintenant, hein. Ah, c'est... Comme ailleurs. Il ne reste plus rien, hein. Tous ces gens qui font ça, ils seraient fatigués de leur journée, ils n'auraient pas le temps de faire ça, hein. Ouais, exactement, ouais. Il y en a marre de tout ça. Ouais. C'est bien beau de filer de l'argent à tout le monde, mais seulement voilà ce que ça donne. Eh oui. Bon, bah, je sais pas ce qu'il a, lui, il marche pas, ça m'énerve, ça. Allez, hop. Allez, bon courage. Cordon là, tout. Ah ouais. Nruḥ ad nwali akkin diɣen. Aḥeqq Rebbi, ara tuɣal ccɣel n win umi tefkiḍ ad yečč. Mi yečča yerwa, ad k-iḍerger daxel n tbaqit. Ara akken i wigi. Mi ččan ṛwan, au lieu de te remercier, de dire merci, ḍergen ar tbaqit. Hata. Mačči d leḥyuḍ i k-tt-ixedmen, neɣ d tiḥuna, neɣ d takerḍa. Ah, takerḍa portable i k-tt-ixedmen. I k-tt-ixedmen d apulis, c'est tout, ad ixelleṣ, ad ayen. Acu xedmen, acu xedmen tḥuna tura n wigi, akk msakit. Déjà lxedma, acu lxedma, acu ḥala. Ah, rien ne va. Ulac wi yettaɣen, ulac wi tteɣlaqen akk. Kulin akk. Ad nwali lexbarat ass-agi, BFM TV, parce que hna d akk ruḥen-d akk ar dagi. Ah, hna, axxam-inna yekfa. Ihi, ṣafi dihin i llan les morts. Ah, yeɣli uxxam-inna, c'est pour ça i mmuten widak daxel-inna. Ar tura mazal times. Ah, mazal ddexxan, mazal. Ah, c'est malheureux. Ha-tt-a. Iḥun Rebbi sɛan les moyens. Mačči yiwen ukamyun kan les pompiers i sɛan. Wamma atta tekfa temdint-agi. Lukan am l'Algérie. Am la Kabylie algérienne. Ah, atta tekfa temdint. Ana ceggɛen drone wagi ɣef ssawnen-inna. Ad ifilmi. C'est une télé, télépilote drone. C'est une spécialité que je viens de connaître, hein. Ẓriɣ ara belli ça existe. Télépilote drone. Wid ara d-yettfilmin, hna daxel-inna. Wid ara yettwalin s la caméra-nsen. Allez, on y va. Dessinateur opérationnel. Aṭas n les métiers i yellan zɛi. Voilà, atan iruḥ. Muqel ad ifiksi dihin, ad d-ittfilmi. Yerra-t-id alamma, ay inselmen. Direct la piste d'atterrissage. Kan a ccix lǧameɛ, ma tzemrem ad tesgunfum akka, d asdegdeg. Kan ma tecbum arraw n Ɛisa, les Algériens, lmuslimin, lmu'minin, ha? Ali Ɛerbub. Kan ma terẓem iqerray-nwen ad tesgunfum akk annect-agi. Ad xemmeɣ yiwen ukamyun, am un poste de commandement. Allez, on y va. Kan nekkni nleɛɛeb, nleɛɛeb-is, ad nesfilmi ixxamen. Muqel anda t-yessaweḍ. Ziɣ yettxezzir ar ɣur-s, l'écran-ines i yettxezzir anda. Anda tikwansi. Muqel anda yewweḍ. En même temps, ad yettfilmi dihin, ad yettxezzir. Wali Ɛerbub, algérianiste. Xems-d yiwwas lḥaǧa, annect-nni n lpitrul, annect-nni n ṣṣeḥra, annect-nni n wuzzal, annect-nni n ddheb, annect-nni n les présidents i iɛeddan. 62 kan ar ass-a, ad s-tiniḍ, l'effectif n uɣyal i iɛeddan. Acu xedmen? Ḥaca win ara yeččen ad yeṛwu. Acḥal n ministres, acḥal innaten, iǧadarmiyen pour rien, police pour rien. I wacu-ten akk tura annect-nni? Aql-i kra qqimeɣ dagi, ctaqeɣ ulac akk apulis, rien. Ulac aǧadarmi, ulac apulis, llan les pompiers. Bon, les premiers temps ad tafeḍ ruḥen-d. Mbeɛd ǧǧan amkan i wid ara iqedcen. Kan d nekkni ad tafeḍ akk iǧadarmiyen, ulac même pas amkan i upompier. Hada anda tikwansi. Akka d neḥḥu, neḥḥu, a ddin n Ṛebbi, neḥḥu, ayɣer nekkni nettabaɛ kan ayen ur nemɛin ara, ur nettabaɛ ara ayen imeɛnen? Ayɣer ur nettabaɛ ara wid i ɣ-yifen, ayen d wid i nettabaɛ? Aɣ-sseḥṣalen. Ṣaḥa ɛidek. Lɛid tameqqrant, lɛid taɛacurt, lɛid tamecṭuḥt, lɛid moyen. Acu nniḍen ad d-snulfun diɣ? Remḍan. Rnu-d diɣ, ternu. À chaque fois, à chaque fois tella lḥaǧa. Anda tekker tmes dinna? Ana d sidi couple irkelli. Kul yiwen d tmeddakelt-is, kul yiwen d teḥbibt-is. Nekkni ad neṭṭafeḍ 15 yid-sen deg yiwen umkan, 10, 10, tlata, tlata, rebɛa, rebɛa, tiḥdayin weḥd-sent, arrac weḥd-sen, ad s-tiniḍ mačči deg yiwen uxxam i d-kkren, mačči yiwet yemma-tsen, mačči yiwet yemma-tsen i ten-id-yesɛan, mačči yiwet tmurt i ttɛicin. Ay a baba uḥnin. Tineslemt, ya. D tidderwect, tesderwec lɛibad. Mbeɛd, nekkni ma tekker tmes yerɣa uxxam, bqa ɛla xir. Alamma yekfa ad d-awḍen les pompiers. Même les accidents. Ara-d le drone-nni keččini anda akka tceggɛeḍ. Neɣ iweqqeɛ. Anda akka tceggeɛ akka. Wallah ma iban-d ay atma. Eh oui. Ma d Rebbi nekkini ẓer umi xeddmeɣ les vidéos, mačči i wid yettɛicin i Fransa, parce que ẓriɣ, ẓran, walan, xeddmeɣ les vidéos i Leqbayel-nni ur nwala ara. Ɛemmden ur ttwalin ara. Xeddmeɣ Leqbayel-nni yellan di Fransa, ɛemmden. Ttwalin akk le matériel am wagi, ttwalin amek, comment l'organisation, la propreté, tezdeg-nsen, la poubelle weḥd-s, win ixeddmen la poubelle weḥd-s, yiwen ur yessekcam ara iman-is. Nekkni lɣaci akk. Surtout ma teqqim tmeṭṭut en panne deg ubrid. Akk Leqbayel akk d imikanisiyen. Ad ḥebsen akk ɣer ɣur-s. Mais ma d Ḥmed Aberkan, bla Rebbi, yiwen ma iruḥ. Ani yerra-d le drone-nni. Allez, on y va, on y va, on y va. Allez. Hop, voilà. Ay truḥeḍ am ccix lǧameɛ-nsen. Netta d ṭṭbib, netta d apsikuluг, d netta i ixeddmen les discours, netta i yettdirijin, d netta i yettṣwanin, d netta i iferrun timsal, d netta i iferrqen akal, d netta, mais c'est incroyable. Aǧǧ amkan i wiyaḍ, awi. Am les chanteurs, neɣ, la musique-ines, isefra-ines, agiṭar-ines, dderbuka-ines, le rythme-ines, ulac akk, ur ttekkin ara akk wiyaḍ, akk. Akk akken nga, akk. Surtout Leqbayel. Ma ihedder d afiluẓuf, d apsikuluг. Da ad txeddmeḍ di la pharmacie, hder kan ɣef ddwawi. Wallah. Txeddmeḍ ṭṭbib, hder kan ɣef uṣwani. Txeddmeḍ d amaṣut, hder kan ɣef lebni. Amaṣut d amikanisyen, amikanisyen d amaṣut, un peintre d ṭṭbib. Rruqya ddin Muḥemmed. Ah, wa. Rwet berwet. Chacun sa fonction di ddunit, a weddi. Ikerri d ikerri, ikerri izmer ad yuɣal d aqelwac. Aserdun izmer ad yuɣal d aɣyul, aɣyul izmer ad yuɣal d aserdun. Azger d azger. Ay, ruḥ. Bon, on va changer un petit peu de lieu. Ad nwali anda nniḍen, qu'est-ce qui s'est passé? Ah. Ixuṣṣ uqendur, ah. Awi-d ad tesker, ah, yella d aberkan. Neẓra belli les premiers i yezzenzen iberkanen d inselmen. Anda ẓran wigi l'histoire-nni? Ah, lgan-d kullec, imacinen, les tracts. Ad nwali ama s lkuṭi-agi nniḍen. Ah, din, les entreprises wwḍent-d, les menuisiers, les couvertures, zinguerie, maçonnerie, din wwḍen-d akk. Kul yiwen lxedma-ines. Tagi sserɣen-as akk, ah, c'est une tonnelle. Ah, sserɣen-as meskin, une tonnelle. Dagi diɣ rẓan-as, rẓan-as i wagi, yeznuzu meskin les CD, wagi d l'agence. Dɣa d acu ttnuzun dagi, dɣa ma ẓriɣ. Dagi diɣ sserɣen-as. Mačči sserɣen-tt, rẓan-tt. Yerna d les jeux kan i yeznuzu wagi. Les jeux pour les jeunes. Tamurt ijeǧǧigen. Mazal times, imagine-toi. Deg yiḍelli ar ass-a akka. Ar aṭas les pertes. Là, c'est malheureux. D nini kan ṣṣeḥ. C'est vraiment malheureux. Ça sent, vraiment, ça sent la, akka yettraḥ ddunit. Uf. Les madriers akk i yerɣan, ayen-as. Voilà, ihi akka aytmaten, j'espère que nesɛedda-d un petit moment ensemble. Akka, nenna-d ayen nettwali, wayen ur d-mliɣ, mačči d askiddeb i neskiddib. Allez. Mačči d askiddeb i neskiddib, d ayen yellan, d ayen nettwali. Ifen-aɣ di kullec. 62 kan ula d nutni wwin l'indépendance. Waḍ anda wwḍen, xaṭer 62 llan en guerre yid-neɣ. 62 i d-ruḥen, iḥebsen lgirra yid-neɣ. Atan diɣ wagi rẓan-as akk taḥanut-is. Voilà. Wigi tura ixedmen ccɣel-agi ɣef takerḍa. Wigad yettakren akk les cachets, la pharmacie. Les pharmacies sserɣen, généralement. Les portables, taḥanut les portables. Bonjour. Taḥanut les portables. Acu sserɣen? Taḥanut lqecc. Voilà, dagi l'agence. Dagi d win ibennun ixxamen, hana rẓan-as tawwurt-is. C'est malheureux. Yerna tura ussan-agi ad twalim. Mais je vous en prie, on est là pour s'entraider. On est là pour s'entraider. Merci beaucoup, quoi qu'il arrive. Voilà, bonne fin de journée. Eh oui. Imekwan ickiten. Allez, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-itebɛen. Iqerḥ-aɣ lḥal ma nettwali akkagi, parce que nniɣ-awen-id awal aneggaru belli mi ara k-d-ifk yiwen ad teččeḍ, nekkni zik-nni, mi ara, ma akkenni, yiwen ad ixdem akka un geste i lǧar-is, ad s-iceggeɛ lmeqruṭ neɣ ad s-iceggeɛ lesfenǧ neɣ acu. Winna ma s-d-yerr aḍebsi-nni neɣ aḍellaɛ-nni i s-iceggeɛ, ad s-d-iseddu, swa d sskeṛ, swa d tiḥlawatin, swa d lḥaǧa. Qqaren-as ccɣel lfal, akken qqaren s teqbaylit. Meɛna ass-agi, Fransa tewwi-yaɣ-id ar da, tessečč-aɣ, tprotéji-yaɣ, tefka-yaɣ-d ixxamen, nezdeɣ bien, nxeddem, ulac d acu ɣ-ixuṣṣen, ma ur txeddmeḍ ara ad teččeḍ, ma txeddmeḍ ad teččeḍ, ur ilaq ara ad tḍergem tarbut-nni mi teṛwam, xaṭer après ad ndemmen. Xaṭer tôt ou tard, lɛebd akken yebɣu yili, yiwwas kan, il va mettre fin, akka texdem Kanada tura, pas de visa aux Algériens. Parce que teẓra d acu-ten. Voilà, teẓra acu d-iṛebba Bouteflika. Teẓra acu lɛeqliya i ttawin. Am wid akken i tura les Algérois-nni neɣ les Algériens-nni, arabo-musulmans, kabyles, ur ẓriɣ d acu-ten, ur ẓriɣ même pas anda ara yerr iman-is meskin. Livret de famille-ines s taɛrabt, isem-is Aḥmadu, netta d aqbayli, algérien, kabyle, yeɣra s taɛrabt, yettẓalla, yufa iman-is di tmurt-nni, ad d-yerwel ar tmurt n lkufar, mi i d-izger lebḥer, yettẓalla. Ad yekkat aqerru-s di lqaɛa, ad s-iqqar: "A Muḥemmed, aɛṭik ṣṣaḥa, kečč i d-iselken di tmurt lhemm n yinselmen." Mi d-yewweḍ ar tmurt n lkufar, ad yettnadi ad yuɣal d ineslem, ad ten-yerr d inselmen. Eh oui. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.